devo devo un po ripassarlo perché ho avuto cinque anni e mezzo di vuoto col piemontese io chiedovegna ma caro professore non sono più bravo come un tempo. Salve prof! Tutto bene, tutto bene, quanti anni? 64 erano. Da quando la conosco 64. Per parlare no? Tranquillo, tranquillo. Ehh, vai, pistola che sarà, si? Cos'ha fatto? E' un po' più piccolo, un po' più piccolo. eh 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 ho di un bucciolo solo la porta e qua slumma va bene è andata la lumache si si slumma per limosce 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 slumma per parose e poi mi fanno i gambol ah bravo gambol piumino si sorpa bertin bertin da montanaro eccolo lì da piero cioè pinè invece li vestiscono in buffo eh come che non buffo avevano un cestino che ero io con i mannelori ciò che farei no che erano le cittine e avevano un buffo avevano un bastone che era più grande che era insomma andò per limosce eh vabbè insomma montavano l'ape certo e pepepe insomma partì in friggio usavano insomma l'ape avevano il riscaldamento allora no una nebbia una nebbia poi insomma fermò l'era il veder che era il pano era nella nebbia lui insomma abitose con strassi un pulitore e insomma in via rosce con la pelle di daino no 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 con la pelle qui si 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 vabbè insomma mettele qui caldo pesca il riscaldamento comunque insomma arrivo anche il posto che vanno a dire perché sennò guardi e poi fanno qui pareggio perché per esempio è pieno di limosce eh attenzione è pieno di limosce in giro eh e io mi cerco il limosce eh certo mi avevo una busta plastica mi tolto in drenta che c'è da una a un certo punto cosa si non mi dice no a un certo punto mi ricordo a un certo punto ho avuto con la cacca in cia bot si sorghiendo e lì a te c'è bravi e c'è bravi ma c***a e c'è bravi pensavo che mentre mi arrivi a dire no no vado più al limosce vado più a e lei la fa me a tu vuole del limosce io fai se ma da me tu vuole tu vuole ah non fa bughe me me che sono il filo e non fa bughe il limosce capo a me il brodo e gli fai te c'ho passato il limosce va mi torsero e chi ho le storie non mi dice lei però il buongiorno si vede dal mattino eh certo chi la cura solo la vacuna in vola ancora c'è del gallo la vacuna brucia la dico a te che mangia il limosce vivo fande via l'ultera fa una bella ciccio boh e gli espirgo e su ma poi su mandocca e via perfetto boh la saluto professore se me ben buccio stai male stai male stai male